Anunsiá ofisialmente inisio di temporada di orkan. Esaki ta nifiká ku den e periodo aki, di kuminsamentu di yüni te ku fin di novèmber, nos ta èkstra alerto riba desaroyonan den tempu ku eventualmente por resultá den un siklon tropikal òf orkan. Djamas ku a pasa mi a sinta ku e representantenan di e organisashonnan gubernamental i no gubernamental ku henter aña ta prepará nan mes pa por salbaguardiá nos tur den kaso di un kalamidat manera un orkan. Nan a spliká mi na plaka chikí kiko tur nan tin prepará i kiko mester traha ariba dje. Pa mi por menshoná diferente di e organisashonnan gubernamental i no gubernamental, mi ta bai na Aqualectra, Curoil Cru, Telekomunikashon, VVRP, Domein, Haf, Airport, Guardacosta, Citro, Brandweer, VKC, Defensa, Curmail, CMC, Transportbedrijven, Sociale Opvang, Verzorging, Departamento Komunikashon, WJZ, Cruz Cora y di mes mi ta lubida Meteo y tambe Directie Risicobeheersing y Rampenbeleid. Un di e puntonan di atencion pa e ta pa e temporada aki duna mas atencion na informacion con hende mester actua riba e sistema di alarma di color cu Meteo ta usa y pa comunica mas directo cu hendenan cu ta biba den barionan cu ta mas vulnerabel pa inundacion.